Le choix, entre amour et tradition. Dans l'immensité de la savane africaine, sous le ciel infini des terres Masaï, vivait Naïla, une jeune femme promise à un destin qu'elle n'avait pas choisi. Naïla, fille du puissant chef de son village, était promise à Kibo, le plus redoutable des guerriers de la tribu. Kibo était l'incarnation parfaite de la tradition Masaï, fort, noble et dévoué à son clan. Depuis son enfance, Naïla savait que leur union serait célébrée comme un honneur, mais son cœur, lui, appartenait à un autre. Tayo était un berger simple, venu d'un village étranger. Il vivait en marge de la communauté, loin des regards sévères des anciens. Malgré ses origines modestes, Tayo avait conquis le cœur de Naïla par sa douceur et sa gentillesse. Chaque jour, il se retrouvait en secret, loin du village, à l'ombre des montagnes rouges, là où personne ne pouvait les voir. Mais cet amour était interdit. Dans le monde de Naïla, l'amour n'était pas un choix, mais un devoir envers la famille et les ancêtres. Pourtant, chaque sourire échangé avec Tayo la poussait à rêver d'un avenir différent, un avenir où elle pourrait suivre son cœur. Le mariage avec Kibo approchait. La pression des anciens et de sa famille s'intensifiait. Naïla ressentait l'étau de la tradition se refermer autour d'elle. Kibo, bien qu'il ne fût pas mauvais, voyait Naïla comme un trophée, une manière d'assurer son statut et de maintenir les coutumes sacrées de la tribu. Un soir, lors d'une de leurs rencontres secrètes, Tayo prit la main de Naïla et lui murmura « Fuyons ensemble. La tradition n'a pas à nous emprisonner. Nous pouvons trouver un nouveau monde, loin de ces chaînes. » Naïla, les larmes aux yeux, était déchirée entre l'amour qu'elle portait à Tayo et son devoir envers sa famille et son peuple. Les soupçons grandirent dans le cœur de Kibo. Les murmures dans le village se faisaient de plus en plus persistants. Certains avaient vu Naïla en compagnie de Tayo. L'honneur de Kibo était en jeu et l'humiliation d'être trahie par une femme ne pouvait être tolérée. Alors qu'elle était seule dans la hutte familiale, la mère de Naïla, gardienne farouche des traditions, l'appela. « Ma fille, dit-elle d'une voix grave, nous sommes le lien entre les ancêtres et ceux qui viendront après nous. Ta décision n'est pas seulement la tienne, elle appartient à tout notre peuple. Le choix entre l'amour et la tradition est une épreuve que beaucoup avant toi ont affrontée, et beaucoup ont échoué. » Naïla baissa la tête, incapable de répondre, sentant le poids immense de cette responsabilité. Mais l'amour est une force indomptable. Cette nuit-là, sous le ciel étoilé, Naïla et Tayo décidèrent de fuir. Leurs silhouettes se faufilaient dans les herbes hautes, éclairées seulement par la lumière des étoiles. Chaque pas les rapprochait de la liberté, mais aussi du danger. Kibo, averti de leur fuite, les poursuivit. À l'aube, dans une clairière, le face-à-face inévitable eut lieu. Kibo lança la main, faisait face à Tayo. « Tu as volé ce qui m'appartient, berger !» rugit Kibo. Tayo, calme mais déterminé, leva les bras en signe de paix. « Naïla n'appartient à personne, pas à toi ni à moi. Elle est libre de choisir. » Le regard de Naïla balaya les deux hommes, déchirés entre la loyauté et l'amour. Elle savait que ce moment déterminerait son destin. Le silence lourd qui régnait dans l'air était brisé par le chant des oiseaux matinaux, comme si la nature elle-même retenait son souffle. Elle fit un choix. Naïla s'avança, prit la main de Tayo et regarda Kibo droit dans les yeux. « Je choisis l'amour. Je choisis ma liberté. » Kibo, furieux mais respectueux de la volonté des ancêtres, baissa sa lance. Il savait que l'amour ne pouvait être forcé, mais la blessure infligée à son honneur serait difficile à guérir. Naïla et Tayo quittèrent le village, laissant derrière eux la tradition qui les avait emprisonnés. Ils partirent vers un nouveau monde, où l'amour n'était pas un crime et où la liberté était leur droit le plus précieux.